Ruáingga dec monot rai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te ziyán niki malaika ókkol mori zaiboi ki no zaiboi? Mori zaiboi mani jonnoti ola ókkol jonnotot zonor baade, jahannomi ola ókkol jahannamor maze tará abadul abad tái zaiboi. Itará baade tamam malaika ókkol héçe bútore molokul mout uddúa ki mori zaibogói naki mori no zaibo? Itarár ki wujud táibo naki no táibo? Yiánor maze ikhtilaf. Baáz kiyé hoódde hítara mori zaibogói, ar baáz kiyé hoódde no, hítara no moribo, ítara ódode táibo, tará jonnotor maze táibo. Te mosala yiánor maze yiánoró ehtemal raké, yiánoró ehtemal raké. Bolke zetará no moribó hoó, itarár hotá yián mozbut beci. Kiyólla zetará moribó hoó, itará dolil ziín pec goré, aám dolil, iínottú ferista ókkol moribó de yián, itarár boka no táibo de yián de asé sáf sutura goríyore buzá no za. Ar ze eggúa hádis loiyore dolil pec goré, hádis ibá hujjotor kabil no. Ibá doif hádis. Ibá hujjot hísabe kobul gorá no zaibó. Híba loiyore hókum yián diya no zaibó. Ar zetará niki ferista ókkol ódode tái zaibogói buli hoó, ítarar dolilor bútottu uggúa dolil óilde, ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Zettót maze foóila nofka Israfil alaihissalatu wassalame fú dibo, foóila fú dibo, cíyan maze, éttor maze manúic ókkol beggín dhoore, abas íba fúniyore mori zaibogói. إلا من شاء الله. Kintu Allah subhanahu wa taalar mociyot loiyore hodún tái zaibogói, híin óilde ferista. Ziín tái zaibogói, híin óilde ferista tái zaibogói diya. Asman zobinor maze ziín asé, zetará nofka ular maze fú donor zoriya no moribó, إلا من شاء الله, híin óilde ferista. ثم نفخ فيه أخرى. Ar zetará mori zaibogói, itará ódode arekbar uçíbo. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Nofkaye sániya zettót maze fú dibo, héttor maze koborottú beggín hácor nocorolla buli de asé, itará uçíbo, hísab kitabolla de asé, uçíbo. Te ayat ibár zoriya ódode ferista ókkol moribó de yián dahá no za. Ar كل شيء هالك إلا وجهه, ibáttu yó jinis yián buzá no za. Te ibár duwá tafsir asé, mufassirin keram ókkole duwá tafsir goijjé. Eggúa tafsir óilde zobinor maze zedún niki asé, iín beggín fán ói zaiboi, far asé, insán asé, jin asé, zedún asé, iín beggín januar asé, beggín fán ói zaibogói, sirif Allah subhanahu wa taalar baade. Beggín fán ói zaibogói. Kintu ódode ziín insán asé, iín ódode hísab kitabolla arekbar ódode uçíbo, koborottú uçíbo. Te zendilla niki aya eggúa añárar muazzaz sáile icára goijjé, كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Te ayat ibár maana óilde zominor mazé zedún asé beggín fana ói zaibói Allah subhanahu wa taalar elawa. Kiyólla كل من عليها, عليها zomir óilde zomin. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. Te eçé zominor hotá solodde. Te zominor mazé, zominor uore zedún niki asé, iínor hotá solodde. Jin adde insánor hotá solodde. Te beggín fana ói zaibói Allah subhanahu wa taalar elawa. Te ibá ahérat loiyóre honó taaluk nái. Héndilla kullu shay'in halikun, ibá yó ahérat loiyóre taaluk nái. Kiyólla buli hoilé kullu shay'in halikun illa wajha. Ibá zodi ahérator mazé fit goródde óito gile, híbar maana zodi yián luwa zadde óito gile, Allah subhanahu wa taalar bade honíkiye no táibo, yián luwa zadde óito gile, jonnoti ola ókkol táibo, jahannomi ola ókkol táibo, jonnot táibo, jahannom táibo. Te héttor mazé ayat ibá ódde héçe Allah buliyóre no háçer. Hé, noóile ayat iín loiyóre fírista mori zaibói hoódde hotá yián ayat iínottú buzá no zar. Te zendilla hoó ki hádis ze eggúa asé, e hádis ibá daif hádis, ibá hújjot hísabe ibá hújjotor kabil no. Te mosola yiánor mazé bicí lamba honó bohás borsi goríyore honó bicí kessú faida nái. Kiyólla yiánor zoriya honó bicí nuksan yó noór, bicí faida yó noór. Iín óilde umur gaibiya, Allahu subhanahu wa taala a'lam bis-sawab.